Bipin Singh IAS pulo hedi. IAS pulo itum kadokave ta cho-akha lo, ahokpet nangti. Neta hedi, ne methang kekroi arnam ke neta rilo, lapen second political party along ba politics along abang ke ahokpet nang dei ne non ta J.I. sir aphan ke non ta ne respect pik, lapen alangli lam aphan ne patepek ingtungte. Seta kopi pulo non itum chepahai thekthedet. Ining keho avedet nangji. Party along keklem putame. IAS pamale itum inung chepahora kechokchedetji ke mati di. Kachidiya do nang ke di. Abang pen putu hedi. Kopilo alang chepathe oi di. Pilo alang chepaningdingdedet nangji pu. Neliphan nangpi. Mai tema. Dak jo a-order nangkipi ke tarik 18. Dei, tarik 18 a-order nangpilo July achiklo. Ning kechepaningding si palo. 18, 19, 20, 21, 22, 23. Ni throk ane ke Angtong Ingti atum, Rajesh Tisso atum, Central Committee atum, party heno dak na pusi Timung asangho. Media dam nangnelang, media dam nangnelang, media dam nangnelang pulo. Amat Bikram Hanse pen J.I. sir si a-party keseng tangho, akimi keseng tangho pu ma halatum si nangtoi pu. Parnisi joint extended meeting holo abang ke alangli party akimi sengdet nelitum ana kerapdun thu nangpo pu tangho. Amat si ke. Neli hin a-party amen apangdak nela. Ni kali ba kala. Oh. Neli hin a-party amen apangdak nela. Kengji lang mene, chepakeng unji lang mene, pu bom si kanghong he. Seta nang upai avedetlo, lasi neli ta feel sun nangkoklo. Nanglitum aphan nangchethan nangkoklo. Ahok alam chethan nangkoklo. Non hala Bikram Hanse hedi, neliphan. Bidon ning nangke-oi ne chinine. Seta Bikram Hanse Tuliram Ronghang pen 30 crore dengdede pu hedi. APHLC atum ke rat aphan ahokpet alam si than nangji pu hedi. Lason deng ke kapachobai thektik lagi. Neliphan nang expel det pule neli keningje kali le. Halaso arni kopilo MAC election aphrang. Ahok alam nangthan tekang konon da. MAC election aphrang aphrang ahut Angtong Ingti pen jasemet party huri rap sailo. Dei, Angtong Ingti pen kadokave ajahak alam chepulo. Nanglitum an arjulonglo ke di. Arjulonglo halaso ahut. Ha? Arjulonglo ke di. Amat Angtong Ingti abang RSS, Bogdo Sena pulosi Central Committee atum kekoilo. Amatsi Angtong Ingti kopi pulo pulote rat ke Angtong Ingti aphan aning kedo atum dokoklo mati jo. Poho karba kayam lo mati di. Amat Central Committee atum, ini bahagi atum abang ke aning kesodun dokoklo. Dei, aning kesodun dokoklo. Amatsi MAC election nangne pupulo. Amat Tuliram Ronghang abang ta dak bichung men election kethuri pulo. Record kacheselam pu bon hala ta amat Bikram abang ke longni. Nomination file do. Elong ke ha Chinthong, elong ke dak Bithung. Amatsi Tuliram abang pulo Bikram dak Bithung ke haihedetji apot. Dak ke chi-withdraw det non nai. Lakh 23 bak enoi pu. Laso arni J.I. sir ahem sitting room alongsi hala Samson Teron law secretary, lapen te neli, lapen hala Kursing Riho, lapen kadokave atum an hadaksi putot pleng ajalo. Amatsi pulo la 20 lakhs, 30 lakhs pu nangne, a crore si pu nangji pu ma hala law secretary Samson Teron ke ingnek ulang laso arni. O kalanglo pu hala abang ke. O kalanglo pu, pu nangne pu lapen Bithung ke chi-withdraw ri non pu. Bithung ke chi-withdraw ri non lapen poisa ta dengdedet non. 20 lakhs, 30 lakhs pu nangne. Athema West Karbi Anglong ke la alangliphansi itum pathe nangji, Covid aphan ke pabi nangji pu jo. Eke Covid pu chini ma nanglitum? Chinine bodi? Covid pu ke hala coronavirus he. Coronavirus, Covid pu do bodi. Ake Covid pu ke-ir ke hedi Angtong aphansi ke-ir. Tar mane coronavirus ante yo memang lo bolam lo hala. Dei, hala Covid aphan abang ke itum rung pangtuitedet nangji. Bikram Hanse aphansi rung pangtui nangji pu alam lo jo. La-an mati party angbong na kachelang selet pulote. Party hijan angbongsi. Konatsi ke lake khei aphan jong hele atum hedi, i buprup buprup te hedi ho. Lasi non abang ke Covid pu kalilo. Angtong amen ako latum ke-ir thu ke Hamas. Lasi thopik lo lason hedi ho. Non neliphan abang ke la 30 crore pu hedi ho. Mane neliphan la Lumbajong pen haidet dak na pu hedi ho. Laso apotsi nangkehatai. Lapuson. Lasi ili chokche lapu ke. Leaders atum he. Lahelo neli kethek pu ne chipupe, ne thekthe ya ta ave. Neli ta keduk so li thangta ave. Setame neli methang mata, neli ha komantu ne pen ta neli regional, ha 1986 itum movement hirelo, neli ke 89 aningkan masi keklem dun keche. Halaso ahut. 1989 aningkan masi neli keklem dun keche. 89 pen non an neli politics alongsi dobomlo. Regional alongsi. Pini arni anta neli National Party aphan vote epak ta joklongle lang. Anke non neliphan expel det pensi neli ta kedo joi pu ke kopusi kedo thekpo mati. Neli ta khei aphan ta kam klem ingtung. Ephong pen kachesong det. Lagi le neliphan apaching pachilolo. Setame khei ajoine si ne chipo, longri ajoine si ne chipo, ajat punon tame neli kadokave punon, neli team atum do-an pen neli chesong ponpo, ajat kesung lo tame arjap nang pusi nelitum chingvai. Laso chingvai pen ajoksi non prapjin pen ilitum mo chiklo along ke lake APHLC aphan chonghong bomlo seta bang nangdengdedetlo pusi itum mo chiklo ke ilitum itum akemang Hemprek apharman Article 244A labangso aputhak kepalongji aphan ke ilitum aparty pen itum chesong pon lonang. Lapen lale itum kemang ason itum pachun pon nang pusi nanglitum along pini ningje tekanglo. Lapen halabangso arni rat amei pi arni ahut abang ke nanglitum dak Hongbiri pen tame ahajar amonit punon kadokave bangre tilon, leaders atum dolo, nelitum kadokave gari motor kadokave atum itum nangpathai pon Diphu rongsopi along asuri suri un mote suri phokep suri throkkep armu itum hadak chetong pen ilitum akemang labangso Hemprek longle tik itum akemang abang ke itum mangthip lonang lapen chunvekji. Hala helo. Pen pelongvek nangji. Hala helo itum kenangji abang ke. Lasi neliphan chepabibedet pule hedi. Constituency pen dak kachiningri alo Central Committee aphan pale. Bang nangkroikredet lake constituency pen kachiningri alo lo. Lapen neli jongjong pen kachiningri alo lo lahelo. Neli methang alamthe ketokjir pen kalita neli J I sir along damsi chiningri damlo alangli. Darsing Terang akehai alanglisi hakhi lo alangli nangdun lo. Alanglisi nangdun thutlo. Hakhi. Seta bang nangdengdedetlo. Laso apotsi non abang ke neli meeting dambomlo anke. Kopi dong heri lone, aning ke sorinti lone, non abang ke jumeme, junono di. Nang kapudun thu. Abang pen ke hedi ho. Kalilik kalanglang si nangkangton dun thu. Nang ington therak late kopisi nephan nang ke-expel lang mati di. Kali ma kalang? Oh. Lahelo lasi ilitum ke non lapu kali kachington nangji kali. Kedo Karbi kali, kedo Inglong aso kali. Ilitum chington nangne, bang nangpangton nang, bang nangpapu nang, bang nangpasorsar nang, seta itum ke kachinghon pen le itum kam klem pon nang, itum akemang ke lahelo Hemprek long nangji Article 244A. Hala helo itum akenangji ke. Lapen pini labangso aputhak si nelitum kadokave akachesong kangtung ke lahelo. Kachesong pulote lapu kali. Adahai ingtonkok lapu kali. Non neliphan la bang nangbai-o he. Nangli hem nangli rit ta nangkimpipo. Gari motor ta nangpipo. Lapen kadokave kopima kenangji an nangpipo pulo seta. Hala le itum akedorji kali. Itum akenangji ke lake Hemprek. Hala helo. Cholong-on, cholongle non. Kedamtang an APHLC along ningkan throksi neli kedo ta, ningkan nerkep neli kedo ta, pini arni si nelitum kadokave party along, kadokave pusitame itum asar aphan, kolo sar, la-an nangpitha pu jok ta hang abang ave. Kopi apotlo kehang abang ave ke. Non APHLC along sar J I Kathar aphan neli heno pupe. Alangliphan ne chinghon, setame APHLC along BJP lapen RSS Bongo Sena agent do. Party kephalangnoji aphan. Ilitum matha le hedi. Lapen ilitum ha kecheng pen 2019, 20, 21, J.I. sir ningje koklo. Je party mate la Karbi Anglong Sixth Schedule kephalangno cheng ke Congress atum pule hedi. Bikram Hanse pen youth atum chomatha. Gaurav Gogoi president pu pen ke poho karbak dam cheng ke Bikram Hanse atum si hadak Rahul Gandhi aphan si karbak damthu. Di, nanglitum ta photo theklongpo. Pu ke J.I. sir kaningje ke la Congress alo keheno nai pu. Hapu ke jirpo chibi dam helo. Lake rat aphan paman kalilang mante di. Kopu long ke. Lasi iphu heno nuni lahai di ho. Lasi ale ave. Lasi ilitum chirjir pen. Kadokave bang pu le he. Nahok ta lele reji lake. Chonhek hek pono ma sakrai pu pu le hedi. APHLC aphan nangputanglo ihut isi laso. Kecheng alo. 2019-20 lo. Ai, ko raje nang ta. APHLC, ha Congress dunnon jo ho. Ha kaprek aparty dunnon jo ho, pu nephan nangpu. Rat atum he. Laso party ke rat atum masi chekak dak lake. Laso ke pachekak longledetji aphan ilitum an kabor-idun. Seta la kabor-idun abang aphan sa keheno. Approve kapaklang oi to, pota approve kan paklang thekthe. To ve neliphan, neli homosti Lumbajong pen inut monit nang call he. Sir. Hala call viral kekuri abang, ke-upload vek abang aphan si arju pamelo, punon ase do dak ho. Ne arju pamelo nang acha nang nangthan dak hato. La Rajen ahokpet approve do ma ko. Nang la ke-upload he pu. Do ma pu. Approve ke ave ti ko. Approve ke ave ti ko pusi. Nangthan di sir te kopisi nang ke-upload ding mati ko pusi ne kipulo pu. Non dak ase do ne lo. Akenang do ne ta hiri ji he. Oh, rot kongni he. Ale bisi do koni. Jo la approve ave pulote kopi akam lo ante di. Oh, lake just mane alang akam aphan itum china. Alang arpu aphan china. Halaso aphan cholo lake. Party phalangno na. Ko aphan cholo lake. Lasi choro lo pini kada kadokave Phongbiri, kadokave Rongkimi along nangtum la-an kangchir kelang sitame. Dan pu Teron sangho aphan choro lo, alangliphan sitame. Keduk kesung sitame nang arjap dun chimon itum along. Itum prapjin pen itum Diphu rongsopi along hala dak si itum declare po. Constituency 26 arat aphansi declare po. Non kacheplang chu abangke dopik nang kachecontact ke-un si ke-un-e non. APHLC pen BJP kedun atum an, o sir nangli party akimi klanglo pute nanglong si vangpo mo heta. Neli hem vangve ako pen ra. APHLC pen BJP kedun ta atum kachevang. Ne meeting do ti kali ho, koson lo ho, keder lo ho pu. O sir nangchingkidun chomchom la, komantulo netum aphan nangkedeng pu. APHLC ke chedam thuthelo, nangli longlo pu. O. Mai komarli pu, koson jalo ma ho pu. Lasi ne pulo chok, nangdengpo nangtum aphan. Ne chak tekang lo halatum aphan. Dopik. Ako non BJP atum ta. Abang non BJP akimi a-BJP, abang non BJP atum anke Timung asangho nangli senglo te mesenlo. Netum an hadak nangli longlo pu puthu ko. Oh. Hala ACS officer atum. Dei, ACS officer atum, doctor atum anta. Nangli le senglo pute netum ta advisor ason nangpipo non. Party along pu. Kethek atum vangbomlo ante. Kalima kalang. Non APHLC along advisor ke. Di, theklonglo ke. Ne kethekthe ason thasi advisor ke ante. Kethek-o kalidet le yo. APHLC along advisor ke kadokave ta Central Committee atum chinine. Oh, neli amen pupedet ta he. Lahelo kini damde ike lale. Lasi non jasemet itum aphan tame itum ta, itum a-Karbi Anglong tame kejok nangji dolang pulote, aling pen non sitame itum arnisi itum joklongvekji. Halaso kejoklongvekji abang ke lahelo, itum prapjin pen joklongdappo. Lahelo. Ning kethe abang ke. মইতো ইমান অসমীয়া কথা ইমান শুদ্ধকৈ ক'ব নোৱাৰো, তথাপি মই এইটোৱে কৈছো যে অতি সোনকালে আমি এটা ৰাইজৰ দল, অৰ্থাৎ এটা new political party এতিয়া ডিক্লেৰেশ্যন দিব অহা মাহত। আৰু এই পাৰ্টিটো হ'ল খিলঞ্জীয়া অসমীয়াসকলৰ কাৰণে। ইয়াত পূৰ্ব পুৰুষৰ পৰা থকা যিসকলে যিমানখিনি জনজাতি আছে, একেলগে মিলি জুলি কাম কৰিবলৈ কাৰণেহে আমি ওলাই আহিছোঁ। গতিকে আপোনালোকে সমৰ্থন কৰিব আৰু অহা মাহত যেতিয়া আমি তাতে ডাঙৰ এটা ৰাজ্যসভা এটা ৰাখিব খুজিছে, গতিকে সেই সময়তো আপোনালোকে যোগদান দিব বুলি মই অনুৰোধ কৰিছোঁ। আৰু আমি একেলগে ৰাইজৰ কাৰণে, কাৰ্বি আংলঙৰ কাৰণে আমি একেলগে কাম কৰি ওলাই আহিম আৰু একেলগে আমি কাম কৰি যাম বুলি আমি এটা সিদ্ধান্ত কৰিম। আৰু ইয়াত যিমানখিনি ওচৰ চুবুৰীয়াৰ লগত আপোনালোকে হাই কাজিয়া কৰিব নালাগে, মিলি জুলি একেলগে মিলি জুলি থাকিব লাগে। আৰু এই কাৰ্বি আংলঙৰ কাৰণে আমি উন্নতিৰ কাৰণে আমি কাম কৰি যাম বুলি এইটোৱে আপোনালোকৰ কাৰণে এটা অনুৰোধ। মই বিশেষকৈ মই ক'বলৈ নিবিচাৰোঁ। Neli peding dam-olo, an kangchi rangselo, neli methang mata hedi ho. Kurung kurara kulok lo. Oh, di, lasi, pedap pen lo pusi, hala dak nelitum Lumbajong along BJP atum abang meeting vanglo. Inut ta thurphlut damjoi. Ne hem apinso non arni kangsamlo. Hajira pen vangpo antum pidam nai lang oi neke. Pupo thurphlut damjoi. Inut abang ta, ne hem oso tuition nang-anlelo ne ta dam nangpo bon roma thurphlut damjoi. Hala BJP atum abang to phronglo. Hala sarpi buri non so pula ni sarpi son cholang dinglo. Ko ba nangli ke nangli nuelo bo. Neli ta kedam kangtung onglo bo. Nangli kedong cheng atar chinghong changlo. Si. Lason. Lason nong ko pa de.